Nobe kanisa ya Adventista asensemo yariyo kindoni golitko liarero barobekana asengencho yogoteba no taba obwasioko bomo nyekerogo obwensemo gose bwefield ya South Kenya gose South East Kenya field asengenchi echibesa chenyagitali ya Ryukindo Masaketo Daniel Ontiri niga kasensemo yono gotwariga ni robotiriga Nasensemo ya Ryukindo imeye ward ya Bokimonge bunge ya Bumachoge Borabu kaunti ya Kisii. Asema pema lero abamenyi bensemiga negati ya begenwa bekanisa yiga Adventista. Besokia na korokia okogeche gukwawa asenchira yokorobekana kwa mulembe aseboigo barokyo gotaiseneka kwabo igoro yenchira dispensary ya Ryukindo ekogendigwa insi yoborai bwabono korengana na barabonigo bamomochia omotenelio bono we dispensary ga oyibo igoro president o South Kenya East Field yimanyekanete buna sekef Pastor James Ondabo asichi sababu chikubwatia ritangani wasioku tiboyo igoro yubutumiki wechibese asi dispensary ga kabere okolikwa kwa bakuri emeremo nigo kokoleka abanyakomiti batamanyeti na bakagerete buna byonsibe nigo begokorwa inse yomutenelio yo gatatu enyagitali ga yabere kego changirwa nonyankuru ase serikali ye kaunti ya Kisii kolende bese cyo tibanya korora iki akolire kane chimashine nchirororo cha enenetwe n'abasamaria bayago cyasinyagitali ga kolende tibanya guchirora asi chiachete. It has come to the time wenyeji sasa we want to reclaim our glory. Hii facility ni yetu, si ya Ondabo, ni yetu sisi wanakamati. Akiitwa kwa mkutano anapuuza, yeye ako na kiburi, anapuuza akuti mkutano, anaitwa kwa DC mara mbili, aendi, anasema yeye ni president, hawezi enda kwa DC, ati yeye ni mkubwa. Mkubwa wa nani? Hii hospitali tutaifunga kama atoki. Umusubati iga nigaliberero kubwatekana no gukwama wechibese chae gwetania shilingi chiriwe 70 cyakorete mirimo nse yubokurumi obukagire bogenderete ko enekiwa asinyegitali yeye igona leta tunyagitali iga igase gasi ya mugondo ngakora mugondo twiwananete libusteri bustakero motienyi ngakora mugondo chigaikeri bwa 40 kero chekeri bwa 40 ngo chigotebyo ndabu ngarende chibasiani chabire chinyinge ngakane aganseri gochinga agantebi bono mangana gutinya manyeti akero naendanka akaleta omonto omong'ao ntamaeti ase aruseti akalika nyagitari ngatigare familia yane chandegete ase emiaka yonsi erwa 40 echo nabono chandegete goikera iga ngochikomonyora ngochikomosaba chibesa ontebi aeti nkomanyeti chimita chinkego kurwase dispensary ga omongina Lucia Nyambeki we myaka emenene nigo nera lebirero nigo alegati yabamenyi bali abakoro abo baenane tobolemo we dispensary ga ekagachwa bale nogo semelia ko gocha gokonya nonyena abana babo kwenyorera nonyena mabaga yichigasi otabuna yonsi nigalimo mincha nogo semeli kwabo nanigo okolikuo ko kokoleka gwetera somurangu magega nyagitarieti yarenge ya bakione nsabuka komiti nkuru yarenge bugirango komiti nkuru yari bubasi komiti nkuru yarenge Bumachoge baikaranza bagamba asokorobekana okoiga kwa mulembe abamenya baiga nigo barobekana wikasi cyabisi cya sekefa sensemo yo mubera banantia masakara nagotera bakubulia umurandia James Ondabo anganyigwe kurwa igali molioka sensemo inde asomokito buwikero murandiga kinga kyasanga negetaseni kyagetembe ukana chinkumecho nabuna nigo chirengete kumosareli lita omenta buna ebisieli mbigoire asonde bwensi ole na ingana gosokwe murungania konde bwensi kolende nigabe getomokia asugukine dispensary ga ya Ryukindo tune kanisa ntole tayari okwana ingana lindelions lilia litungetie ekanisa asama gendro yenyagitali ya Ryukindo eyere nyagitali ye kanisa na inde tosigete mono na ende gukora emirimo emiya ari Ryukindo igo ebikoro binde byonsi
bitali byo bunyasaye intubune kanisa toko bikana ekere itali arengerengia yo gukora mangana ye kanisa iga cyo bisi cyitongera wasi ayigo mobera wende bwensi anyino yotali bwe kanisa na haliganire goche kanisa aboriri swali rinde lyonsi ngurubutherege tusini kiagetembe kurege ward ya Bokimonge imiye bunge ya Bumachoge Borabu ase kaunti ya Kisii litrene nguruko Daniel Untiri.